Sunday School kala ngazinwui khokharum khangachā atamli leipapamra. Ara rākha April katang hili Passion Week leihaokida Easter wui langhan leira. Ado nang Sunday ngazinli rāchishatmiakha, yarui phayāmdana mashāthuakida arui yaruili zatluida phaningungngasak khangaina. Easter wui langhan hi khokharum laa number 16, 16, khokharum laa number 16 hi ngahānki kajina. Chieina kakatomai ngasoda katongkhali rāzangmiserlu kaji hi saklāk eina pokhangaina. Tang kachivana participate sākhavai latluida church shung eina rāzangda khalei katongkhali request kasāna. Kathara shakzat khuikhavai Board of Deacon sitting 23rd March 2025, resolution number 8 athishurda, Mister Shapmi Kashung, son of late Mimoshang Kashung eina Miss Jenison Thatso, daughter of Mister Vetsulhu Thatso of Chipoketa Village, Phek District, hi 15 October 2025 thang khuikhavai poratli kachikathāna hi maramli tharkhuingai leiakha, hapta hiwui lungli church li rātharkhuimilu, maningakha ishiwui tatkhanā athishurda khamayāna da khuihaora. Hunphun Hangrungnaobing shong eina hithāda kapirādalei. Hunphun Hangrungnaona chizi khami athishurda 4th April, April wui tarik 4, 2025 eina sei leida khaleibing, sei mapubingna nguimiser khavai pao mirādalei. Chiwui thili kalikatā seili sākaza khamakza leilala chiva ichichāwui tai sāra da Hunphun Hangrungnao shong eina sāda pao mirādalei. Ishi Phungyowui Women Society wui shong eina hithāda mirādalei, ara atam sāngmei mamānhaokida Phungyo Friday meeting pung 2:30li sākasā chi pung 3li ngasonvāhaira. Chieina ara Friday meeting hi pung 3li haophokchingra, 2:30li first prayer shaora, kala pung 3li haophokra. Career Pathfinder hina hithāda kapirādalei, leikashi yaokhoma, Khristawui mingli ringkaphā salam sāli, otpam kaphā kala otpam samkaphang hina Tangkhul wungram semkakā hili khamataiya ot ngarut akha sādalei. Career Pathfinder na khanuithot kachungkhali training milaga otpam kachungkhali placement mihaira. Achila otpam kahāng leihaida imaramwui khanuithotbingli job opportunity miluishit khavai nawui church li azingli chitheimi kahaiya information details hi chishatmi khavai poda lei. Information. Job vacancy in hotel industry in Bangalore, Chennai, Hyderabad, Mumbai, Delhi, Noida, Gurgaon, Gurugram. Number 2 li position bing food and beverage service associate. Kala zingkum limit na zingkum 18 eina haophoklaga 27wui alungli zangda khaleibing. Eligibility 12 pass kala chiwui 12 wui atungbing chibing china zangpaira. Training duration, training khuiki kaji atam hi kachāng akhana kala hiva free eina training course khuiki kajina. Registration hi mi akhali lupā 1000 khuira. Seat limit hi mi 30wui vangna. Chieina laa khareibingna seat chi samphangki kajina. Screening candidate, candidate bingli screen sāki kaji atam hi March wui tarik 26, 2025. Ashi hi kahui huihaira information hi. Ashi screen atam kānhaira. Chieina 100% placement assurance, chi Career Pathfinder. Hi maramli ngateida theikhuingai leiakha church wui office li contact sāmilu, ashi telephone number kapisangmihaira. Hi CEO Career Pathfinder, Peacemun Zimik, ana chihokharāna. Church wui campus li K Lishmi of Kampasom awui ATM card akha kala awui Aadhaar card akha da tātungngaisai, katheimibing runo mashā chi leiakha rākhuimipaira office wui eina. Ningshilākra. Malaikahai akhamang hāngkhui. Ishi ara matric ra pass sāhaira, class 12 ra kapuda. Sorry, matric ra 12 ra ara kapaoki kajina, chieina ishiwui choir hi opportunity shomida lei, chieina choir zangkhangaibingna, aja rākharā Friday, ngazinwui pung 6:30 Chieina laa tamphokki kajina. Chieina chili rāzangmilu Assistant Choir Master ali ngasunmipaira, or church wui office li rāngasunmipaira, maningakha direct Friday tangkhon rākāmilu kaji hi pongaina. Ningshilākra. Miyur saikora Proholi solu, yur saikora ali masotmilu. Kaja awui makhangachei leikashi ithumwui vang hakmahālāka, kala Prohowui ning katong katang mavaimana, Proholi solu. Phungyo Baptist Church, aja Mayo Kachāngwui khanaowa Sunday hili, kharungshimli ngarumida khalei saikorali Jishu Khristawui mingli ringkaphā eina salam khami ngasoda welcome sādalei. Sokhami atam sālāksa kaji hāngngai. Ajawui paokaphā hi ithumwui Associate Pastor Setrukuina khuirāmira, kala thānmei i mathāsemsingkahai nganingdalei. Program hi haokaphokli khokharum laa number 297 hi sāngarumsa, kala chiwui thili Pastor wui atam leira. Chiwui thili ina mashokluila Greenland Sunday School na special number atam rākhuimiranu. Khayākshina ngasoda nganingda 297 hi sāngarumsa. Arui chi hāngluikahai akha leira, Pastor wui atam rālaga haokaphok seihā hi Kuirimla L.S. Sotemna kharā sāmiru. Seihā sāsa. Lukhamashan leikashina kenting kahaiya kazingramli khaleiya ithum saikorawui Avā, mikumo morei phungphungda leilaga nanaomayara akhamang kaji nana okathuili chihorāda ithumwui vang ngatangmida ithumli huimiya. Kala ithum nawui nao khalum manao sāngasaka. Avā, chiwui vang nawui mingli ningshina kho. Kala Proho, hapta akhali zimiksho tharuk thang ithumna khanangda ot sālaga aja Varivara zimiksho haophok khare, Sunday zimiksho ngasāmkakhui Varivara nali masot khamiwui vang ithum Varivara nawui shimli rākazip haira Varivara. Ya, ithum saikora Proho Varivara, kachichāwui wuklung ngateiteida phungrāda lei kho Varivara nawui mangāli. Kachikathā wuklungva Varivara ningkashi, leikashi, masot khami puiting eina khuirāda lei. Kachikathā wuklungva khananzang eina Varivara khuirāda lei, kachikathā Proho kakhanang kakazā raingailāk eina rāda lei kho Proho Varivara, ithum wuklung ngateiteida khuirāda lei Varivara nana katheina. Proho nana yangtāmida lumashanmilu Varivara, aja zimiksho Proho Varivara, rāda khaleiya wuklung saikora Proho khipākha khamasā eina maungranu Varivara. Nawui sokhami kachangkhat khuiphunglaga Varivara, ithum ringphālāk eina hanungki kajila seihā da pot lei. Kala ngathor program hili Varivara, ithumli manglāwui kashak zāmikida leida khaleiya kahomawui vangla seihā sāya Varivara. Ana ngarānkahaiya tui Varivara nawui tuina Proho Varivara. Awui kaphaning eina matuikashok nang sāngasakmilu Varivara, nawui kaphaning eina Varivara nawui ningkachāng eina matuishokranu Proho. Kala nganākhuikida leida khalei ithum saikora Varivara, kachichāwui sharuklāk zanglāka Proho Varivara. Tui khanganā chitharan marakhaliva ya, tui hi iwui vang maningmana, awui vang chānaiya kajila leilāka ithum Proho Varivara. Kha chi ngathorva chikathā mangasāngasakmilākalu Varivara Proho. Ana matuishokda khalei chi Varivara nana shākhuingasakngai, ithumli khi tamkhuingasakngai khala, shākhuingasakngai khala kaji chi Varivara, kachichā wuklung Varivara khamong sholaga nganākhuingasaka Varivara. Kala Proho, chiwui eina karkashok chitharan Proho manglā chirchomri eina Proho ithum karshoklāka kajila seihā da pot lei. Ngathorwui program hi sharuk ngateiteida khuimikida leida khaleiya Varivara, saikorali nawui sokhami tāshungmilu. Nana zangmida Varivara kachichāwui sharuk chi mathālāk eina Proho, na zangmilaga khuikashapa ngasāngasakmilu kaji hi Varivara nawui chiwui vangla nawui mangāli nali seihā sāda poya Varivara. Ithum program haophok haira, ara maron maronda zatvāluishitra Varivara, nawui pāngli horsangda lei Varivara, nana zangmida mapung kaphā program Varivara, na kazanga program akha ngasāngasakmilu da. Akhamang kajiya ithumwui vang thikhamiya Jishu Khristawui ming singda seihā da kapona. Nawui ming kasing haiki eina chingri kahai tekhamatei khayui khangam ngasāchingranu. Amen. Mayo kachāngwui khanaowa mathang rāshungda thānrāmihaiya Vare awui mingli yarui saikorali Hallelujah. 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 Arui ngathor yaokahoma shipreikhar ram makhung sākhavai leikahai chiwui vang eina ram unghaokida yaokahomawui pam chi ngachoda khaleina. Ithum seihā sākhavai maram khalei dalei. Maram khani chiwui vang ithum seihā sāngarumpai sāsa. Kala katei maram akha khani leidalei, china sākha yaruina ngarummilaga ithum chithāda ngachangpai sāsa. Khare sāda ningnuk khanukta kachot samphang kahaiya ngalei chiwui vang, kala mibing chiwui vang ithum seihā sāmisa. I Myanmar vak i kazat haokida thei, teomeikha. Arui mareisang phutrangda khalei, sākaki kaji kachungkha leida khalei atam chili, sākakahai chieina tangda shimānkahai kaji hi saklāk kahai akhana. Athumwui vang chotlāk kahai atam akhana. Myanmar kala chili, ringnai chili earthquake china sāzat kahai chiwui vang. Ina ama akha khani kheng samphanga, ama akha khani samphang chili leisā eina, shimtungli riak kahai sāsang kahai chili, swimming pool sākahai chili pamda leilaga earthquake khaung eina tiri khangaphao chili mibing chiwui khangachee chi i kathei samphanga. Kala minda kahai chi chili makathibing china akhurnaoli i hi leilāk kanmilu kaji mong eina, amanao sanglaga pāngnao tarāng shokda khalei, amiknao akhurnaoli sangda khalei chi ama katheilaga iklattala, thāda chikathāwui experience khalei haokida, thāda malung ringaka. Khare sāda ithum saikora khayākshi eina ningkalaga, ningnuk kakhanukli earthquake chili kachot phungda khalei, kala shokkahai otshot chiwui vang ithum khayākshi eina akhon mashokla ithum seihā sāngarumsa, laga ina kupsangpai sāka, ithum hiwui vang khayākshi eina ithum saikora ningkasa. Kashika ithum akhon mashokla, hithāda seihā sāmingai chi sāmilaga ina kupsangmika. Wuklung katheiya Varivara, polumira kaji hi nana kahāngnei. Akhana akhawui vang pomilu kaji hi nana kakasonei. Okathuiwui pangshapwui sākashi ithum theiya. Earthquake, neinu kathā eina natural calamities chi rālaga, aja kashuishar eina shokkahaiya otshot chili phungda khaleiya athumbingli Proho nana pangshap ngarumsangmilu. Semkakida khalei, sākakida khalei, ngahākhuikida khalei, phākhuikida khalei kayākha chili, Varivara, miwui pangshap eina makharar chiwui vang eina, nali wuklung eina pomikahai, na nashungmiphunglu, na maningla katei maleimanei. Saikora hiwui vang, shokkahaiya otshot lung chili kathao nikada phaningda khalei hili, i leiya, ili chihānakha ina sākāmira, ina ngākmira da ithumli ngakaokhangasaka Proho Jishu mingli seihā kasānei. Amen. Yarui pamosei. Kakhaneli, yaron ngalābingwui vang seihā sākhami atamnei. Chieina yaron ngalā arui khokharumli ngarumda khaleibing, khayākha eina nathumwui pamda khalei pam chieina nganingkāmilu. Ithum arui atam hitharan special sālāk eina nathumwui vang seihā sākhami atam chi khuikhavai sāsei. Ina thānda seihā sāhaosei. Yarui ithum pomikhangai chi pomihaosei, kala yaron ngalābing, Varivarali pokakhui chili mathākhamei maleimanei. Ithumnala pomida leilaga, pomida khalei hinala matangngaila, kha nawui wuklungli kakahao mi kashapa Varivara chili pokakhui atam sālu kaji hi i hāngngai. Ithum seihā sāsei, seihā sāsei. Yaron shaplaga nawui kasā Akhavali phaningunglu da hāngkahai tui hi nganingkāda khaleiya yaron ngalā kayākhana phap tālikhala, Varivara, i matheimanei, katheiya china mangai. Khorumshim hili marāsālala, leida khalei pam chili yangda khaleiya yaron ngalā kayākhana phap tālikhala chila na thei. Arui mayangsālala yangkida khalei athum kayākhana phap tārakhala chila Proho nana thei, nana rumshanmilu. Sāhai phungda masāsāni kaji phāra da ningkakatata mirin khipākhana maringranu. Ngalāngzālāk eina pheipāng khanangda khāngda ot kasā thālaga shimli hanthung einava ningkatatlaga, ina khisāda chi sāhaokhala kaji mirin maringranu. Ngalāngzā shonda sāda khalei thālaga kakahao chiva mungshunglāk kaji mirin chila maringranu. Mik eina Varivara nali makaphakamlākla, nali yangtitda, nawui khamathā thāda mathākhangai mathāda mapung kaphā mirin ringranu. Zatkhangaiya shongfa mazatranu, zatngasakkhangai shongfa zatranu. Sākhangai chila nothāhaoranu, kha Varivara na athishurda nana sāngasakkhangai chi sāranu. Ningshilāk haira, mirin hi nawuinei. Okathuina hek kapangpāda khalei hili, khi rānikhala da makathei lung hili, khangasung hek kakhaleiya lung hili, mathingrik eina, rinsit eina, tharza eina, i chi inei, hinei da chitheimi kashapa, nali khayang maningla pangpāhaipaishinei. Chiwui vang eina arui nganingkākahai athumna pokahai, Proho na shāmilu. Ithumna pomida khalei nana khuisangmilu. Kala yaron ngalābing hina mapung phākhamei mirin ringda nawui wungram reikasang tekhamatei ngasāranu. Saikora hiwui vang yaron shaplaga mirinwui vang ngaransang khavai da ili phaningunglu da hāngkhamathina Proho Jishu mingli seihā sānei. Amen. Pammilu. Ina marambing mahāngluingai, ina thāda seihā sāmanda taopai, yaruina thāda ngarumulu. Ithum maram akha khani vang seihā sāda khavai leilei, seihā sāluishit khavai sā, seihā sā. Varivara, masot nawuina, ningkashi nawuina. Chamthingli, shangshimli, pareikar sāmilaga mirin pheikar kangsang sākhaoda, ningkashi nawui hanphutli khuikharā, khuimida sāpaimilu. Nali misanghaoda, lunghali sākā kahaiya khamakang ashimpung sāranu. Nana akhava sāda, anina hamsam riphaoda, mirin chānāshap khavai Prohona pangshap sangmiranu. Saikora hiwui vang, shangshim eina chamthingli ngakum khamiya Proho Jishu mingli seihā kasāna. Mashok ngasakngailāk kaji otshot Varivara shokhaira. Tuing ngamimi khavai da, chingri khavai khuikharābingli atam ratsangmi kahai nganailāk haira. Hunphunna, humpumna, tui singda khalei athumbingna khi vaoshokni khala da ngalaida khalei atam hili, Varivara ithumwui kapova Solomonna Proho nali yangkālaga nawui eina awor thangmet pokhuihaoda, mi khipānakha maningmana, anga mamashungmana, masāpaimara da mangasungkharara tuiyār eina hāngmida mayākahaiya chikathā thangmet chi vaoshokmikida khaleiya athumli heiromi khavai Proho nali kapona. Humphunnala, humpumnala, vaokashok chitharan, Khrista nawui khonna da shāda, tui ngamihaida, inishiwui ningkachāng eina, Tangkhul katongali ngarāk ngasakda khalei, district headquarter li shikutda khalei mirin hi, ithumla maringakha, lumashanmilu kaji hi Proho nali yangkāda, narit khuming singda seihā kasāna. Sāmi kashap chi namanga, katei maleiluimana. Varivara, Nagali nana phākhui kahai, ngateihāng eina phākhui. Nana ngateihāng eina ringngasaka, ngateihāng eina okthuingasaka. Nali ningshida malammana, naming tekmateimeiranu. Aja ithumli pangshap kasingabing china, state ngateilaga, country ngateilaga, ithumli akha makhaning thāda chayang eina haikahaina maram sālaga, ithum akha phalunga chiwui rai ngararda zatda khalei atam hitharan, ithum ngatei phalunga kajiwui ara eina ngavei kham khavaida sāda khalei free movement regime kathā scrap sāmihailaga, border fencing sāhaora kaji hili maram sālaga, ithum akha phalunga, ithumwui khungkhavāli mathingpaimana, mangavei khampaimana da, Varivara, really zatkhavai ngarānda khalei hi, ithumli ningkha kasāla khamilu, yangkha kasāla khamilu, khokkha kasāla khamilu, kala yurwui vang da raimi akha sāda mirin machikathai sālala, yurwui vang iwui sākashap chila i sāga da seihā sākhami, ngalang chikat kapaili ngalang kashok, rally kathāli vāngarum kapai chili vāngarum khangaiya reichumnao avava ngasākhavaila Proho nana katamchitheimilu. Tarik 2li langchinhaida khalei hili, ithumna pheipāng khangrit kajiwui vang eina, ithumwui mashun chili nana matuimida, phiatkhui kapai sāmikhavai kaji hi, Proho Jishu, nali yangkāda, nali poda, nali ngaoda seihā kasāna, naming tekmateimeiranu, katei maleiluimana. Varivara ningshihaira, nawui vang sāchingra. Nawui luiramli vāda, ithumna nawui ot masārar sālala, nawui kahāng nganāda, nawui luiramli pamda ot mangā sāda khaleiya Reverend Doctor Ami, kala Madam Apheni, ani preighar, kala shimkhur chiwui mirinwui vang Proho nali masotmingaiya. Zingkum 30 kānhaikha Varivara Uttarakhand kho apam chili manglāla phāda, reikasang otla sāda, phāreikha kazānaobing chilila sheba sāngasaklaga, kala apong aning anang ngatei ngatāda eina nana shichinmilaga, nawui matakhak kahaiya ot kachungkha sāngasak kahai chiwui vang ningshilāk haira. Nana pingpanglāk eina shichinmi kahai chiwui vang ningshiya, masotmiya, naming tekmateimeiranu. Nana phasā ngavengmiluishitda, mik mathingmiluishitda, ning mathingmiluishitda, khanā mathingmiluishitda, Varivara pingmei phangmeida nawui luiramli shichinmiluishitlu. Naming tekmateimeiranu. Apam chili ithumna mashungsālala, nana mayākhami atam rāshungda, arui ngathor nana sāngasakda khaleiya tui, nawui naona shāki sākida khalei atam hitharan, Proho nana pangshap sangmihaira da shitsangchaowa. Nganākida khalei ithumbingli phap tākhuingasakmilu, kala nawui riramli darkar sāda khalei chi phap tāda theida, ithumla seihā sākahai einala, lan einala, kala langkhamei khikhala, Proho apam chili mavāsālala, nawui wungram semkakā chili ithum shurkhuiki, nana shichinmilu. Saikora hiwui vang, ithumli lumashan khamiya, leishi khamiya, Proho Jishu mingli seihā kasāna. Amen. Arui atam hili, idang Greenland wui Sunday School Branch na special number chi marāsāranglaga, ishiwui Reverend Doctor Amina awui kashi atam chi khuiranu, kala ithum awui eina nganākhuikahai chili seihā sākazaklaga, mission field chili ithum marāsālala, manglāna matuimida leiakha, ithum khamashung khamatai eina ngahānkāshap khavai, nganākakhui eina ngasoda Vareli pangshap pokhuisa kaji hāngngai kasāna. Saikorali Jishu Khrista mingli, ishi family kala ishi Haldwani li khalei Uttarakhand wui church, Gethsemane Church wui mathun eina salam sāsālui. Thuikahai 1996 wui eina haophoklaga aja lāshungda church na katong michingda lei, ningshilāka. Kala arui present pastors, kala chilāngpaida deacon, women society, kala church member saikorana hithāda katong michingda khalei hi khamathā Varewui ningyāng khaunga akhalāka kaji phongshokda khaleina. Kala ishi missionary network, Tangkhul Missionary Network hi Leingangchingli Mount Horeb Retreat Center li kasāna. Arui date 14 to 16, 17 li departure kasāna. Chili 50 shikha missionary ungkazipdaga share sāngarokka ithum chili ithum chiwui meeting chili chi kupaina hi kathā kasāna. Kala kakhareoda pastor li phone sāi samphang khavai. Mayāshong chi a appointment leihaoda awui chi kupsangngaida ina call sāda rāsāki da hānga. Kha awui chi a zat kajihaoda awuida program chi ngachihaowa. Kha thortak pung 5li ili call sārāsai. Eina ini ready sākhuilaga pung 6li samphangsa da ana hānga. Kala ini ready sākhuilaga shanglaga ri samphangna. Khararchan kasai kala ana aja Sunday ngathor hila nana hāngngai chi kahānglu da church li ilila khamong shongmi. Ringphālāka, pastor li samphangkhuida kaji unglaga, sanaobing akha khanila samphanglaga, seihā sākhangarum atam samphanga. Katongli ningshiva, ningshiya kajiva, hiva mamalaila hānghaoga, nathum saikora, pastors, deacon, women society, kala church member saikora katongli hi kachangkhat, ningshi kachangkhata, aruila katong michinglu, khiwuivang khala jiakha Varewui wungram, kala ot sākhavai, gospel wui ot sākhavai hi aruila haklāk eina leida khalei chiwuivang eina ngakaoda khaleina. Kala thuikahai atamli, 2018-19 shikali Muslim akhana reikakharai thuikhuirai, kala chili chiwui thili, chi kupkahaina, 2021-22 atamlila, Covid wui atam chi kupcham chila saklāk eina, preinao akhana, chakshilāk kahai preinao akhana, ishilila, mati shila, mati allegation sālaga, jail li sangphungra kajiwui, khushi, target sālaga kasāna. Teishu atam chi chakshilāk eina ishili sākajina. Kha Varena masomida, kala chilāngmeida ithumwui theikhamsui akhavābing ngachonmilaga, BJP wui akhavāna ngachonmilaga, ishili kanshok kajina. 6 months court li vālaga, SDO wui court li vālaga sign kasāna, ini preikhani. Chithālaga Varena kanshokmiya, kala chiwui atam chila church na mathālāk eina katong kamina. Katonga mi encouragement maleisāna, seihā sākhami maleisāna je. Nganing, chili Hinduwui mangāli chili sāda khalei, shokda khalei chi, ngachee khangazāwui otna chi. Kha Varena zangmida atam marārana kajiwui eina, ana kankhami chitharan athumna masāzararmana. Da chithāda rākahaina, class shilāk eina, kathā class shilāk eina iwui mirin, ilila 2023 li mild stroke ilila rāsamphangkahaina. Kala kha Varena lumshangmida chili kanshokmiluiya. Thaklāk eina hospital li khuivālaga, iwui mild stroke chi vālaga, kathum thang shikha vālaga, stroke kasā chi khuindokre, kālaga chili teokha tākinao leilaga, chāga stroke sā kajina. Kha ari arai doctor khamathā leihaokida athumna phat phat khikha sālaga, chiwui eina kathum thang hospitalize sālaga hanunghaina. Kala kachāng khani kathum ari shālaga, ara BP wui ari hi kashai shaida khaleina yang. Kha Varewui ot kasāpa hi amang sāmada zatmamānda khaleina. Stroke sākahaiwui chila ministry pa mang sāmana, thaklāk eina haophokluihaina chi. Phasā, kato, normal mung kaji ministry haophokluihaina. Kala Vareli chiwui vang ningshi, ana another chance ili midalei. Kala ana mangsomini, mangchonmini je, mirin hi saikora hi, ya, minute akha shimān kaji mirinna ithum hi. Mi tarākha pida khalei, mi stroke eina, kha ili Varena lumshangmida, mirin khangatei kathar akha ngarumsangmi kashi. Sangkat Vareli ningshi. Kala chi, ara, ishiwui, ishina khi sāmamei, thāda ishida atam hi chakshihaokida meeting, ministry haklāk eina masākhavai atamna. Nathum shāsālre bai. Pastor hi, shātharuk shāshini hi, tukhuilaga jail li sanglaga, Christian wui advocate bingna, athumna ngarar mamānlaga khuishok mamānlaga, peilei eina khuishok vang, lakh kathum mati eina athumbingli khuishoklaga, peilei eina khuishoklaga leisāda khaleina. Kaikai makhuishokpaida leida khaleina. Anti-conversion bill hi state tarākhali athum hi khikha sāhaokida, pass sāhaokida, chiwui chakashi, chiwui danger, chida, hithā condition li leida khaleina. Kha ithumwui Vare hi pangshap khaleiya Vare sāthukkhuida, Manglā Katharana ngasokhami chitharan, pinglāk eina sāda khaleina, aruila tarākha, kala chilāngmeida, aruila tarākha Manglā Varewuili ungzang mamānlaga ot sāmamānda khaleina. Mi kaikaiva, shitkasangli makhangda chitharan, hikathā, kachot kachāng kathā chitharan, athum yamhao kajina. Kha shitkasangli khangdarabing, commitment mikahaibing, athumna aruila zatmamānlaga ot sāda khaleina. Kala chili ishi church la akha sāda ot mangā chili zatmamānda khaleina. Varivarana atam akhali ishili Phungyo church la leishilāk eina, ithumlila hokhuilaga, awui calling chi samphanglaga, kazat sāthukkhuida, pailāk eina ithumna ot chi chihokpai maningmana, ithum mirin chikatlaga zatda khaleina. Da, aja ina thāda, arui PowerPoint nao chi, kala clip, 1 minute wuina, 1 minute makānamana clip pa chiva. PowerPoint chi aruina chitheikei, kha chili ina teokha explain sāra, semlāk eina chi kapshok ina. Hai. Clip pa china hi. Hai. PowerPoint pa chi sāngai. Hi clip ishina phālei kazāda khaleibing ashiwui khuri, ishina penetrate sālaga sāda khalei, ishiwui video na hi. Hina PowerPoint akha chi sing. Hina ishi ministry, paisa na kaji Uttarakhand, ara chi Nainital district wui alungli zangda khalei ishiwui Haldwani apam chi. Chieina Nepal shongla vāsāthei, Nepal shong hi. Chieina na, ha? Acha. Hina ishiwui the last vision ji hi, ishiwui ara hi, apam hi pao, gospel hi hāshokngaida khaleina hi. India eina Nepal wui border na ko, kong china border sāda khaleina, hiwui apam hili ishina khareli vārali sākahaina, kha chili missionary ot kasāpa chi, a hi sakzākhuilaga a hi Tawang District, Arunachal li vākahaina, chieina ara ot ishina sakzākahaiwui thili ishi mavāpai jina. Eina ara kha chi continue sākhavai chili Vareshibing maleithuki da, ishiwui seihā kasā chi, Vareli seihā kasāna. Ina January li Sunday school mi kathum Jehovah ka training khuikahaina, ara naoshinaobingla ishi athumla train sākhavai naoshinaobing hi important sākhuida kaji ishiwui vision akhana. Chieina khareli ishina leaders bingli biblical church, School of Biblical Teaching hi expository wui training na. Kaji hi, chieina hi Nepal li, ashiwui Nepal wui Bible ashina training sāda khalei hi mi achakum hi thingkha kharang eina tanghai sina enroll sā chi. Chiwui first graduation li ili hoda guest speaker sāda vāi. Hina achakum hi Christmas ishiwui. Kala church na or darkha mission pasina ngachonmilaga ishi Christmas mathālāk eina mayonkhui. And Christmas atam hi ishina kodo ghost outreach wui zatda eina ishina khuilaga, atam hi ramangna kaphā hira. Arui atam hi gathering sā hi sāhaokida Christmas hi atam hi advantage khuilaga sāi. Then ishina leprosy bingla Christmas khui atamli ngasoraga. Hina ishiwui partners, khanguiya pastor bing leida khalei, athumwui partners makhalei, athumwui khararnaobing makhalei, athumwui ngachon khami makhalei, hikathā pastor bingli samphang chithā athumli encourage sāmilaga athumli Varewui otram mathāda ngathakhavai athumli encourage sākhami tharan athum thānmeikharda ot sāvāda khaleina. Tachikathā mida mai ithumwui eina athum hi Vareli mungzangrapai kha athumwui darkar jilaga seihā sākhami, encourage sākhami hi hikathā ot sāi. Churches bing khokkha sālaga ithum Christmas atamla celebrate kasā chi achakum chiwui photo na. And chi atam chili ishina, ishiwui youth bingna choreography present sāna. Naoshinao tarākha ishiwui shākha shikha leida khaleina. Tachibing chili ara athumli train sāhao kaji hi chi. Issue partner pastor pa chi. Kala hina relief. Siklāk atamli ithumna kasāngchon marakhali ishina yaomiya, kasik atam chili pastor na thodo, chihorālaga ana awui partners bing eina khisālaga ishi Phukampola chihorāda chi yaomi. Hili ishiwui partner sākha, Bihar wui eina chili kaphungli ot sāda pende da ari da thāda ishina encourage sāmilaga ot sāda lei. Hina Nepal wui, ishiwui first convert pa hi, a hi doctorate khuilaga Bible College chi awui, ana run sāda khaleina, awuili ra leader sākha, khamathā akha ari ngasorlaga, ara Reverend Kaire, ana, ara hi zangpapamda lei. Hipa hi, ara slums wui mina, iwuili first kavā ari ringsompamlaga, i ngarānkhuirangsai. Ari ina, ana iwui khamui semmilaga ini, iwuili pamlaga phāzālaga ini pamlaga ari ina Bible study sāmilaga, ari tamseilaga, pung ava khanini tamseilaga ari ini kapamna. Hipa hi naolāk eina GFA wui training vālaga, training li vāvālaga naoda, a hi Gospel for India Believers Church sāda hoi. Chiwui ot sāsālaga mathālāk eina ot sāda khaleina. Kha ministry kahak kakhana awui talent theilaga ministry pa china, ministry chi ari yangngasak kahaina North India li. Tawui azingli mi pastor shāphangā shātharuk ot sāda khaleina hipa hi. Hipa hi da ishiwui leader akha sāsai. Naolāk eina hi Korea li vālaga train sālaga, Korea pastor support sālaga, ana ra awui organization chi run sāda khaleina. Athumbing hi ithumwui, ishiwui ministry wui through eina Vareli ungzangna. Hipa hi Nariram kajipa doctor pa chi ari ngasorlaga ot sāda khaleina. Ara Reverend kākahaina. Chieina hipa da Pastor Dharam, first session kavā apam Tanakpur chili a pastor sālaga, church sālaga chili a pastor sāda lei. Hila ishiwui leader akha Darjeeling li evangelist sālaga hostel, katamnaobing hostel run sālaga chili pamda lei. Ishina leprosy wui chili ot sāda khalei phāleiwui chi, chiwui eina kashok anao, hipa hi doctor, MBBS kuphaika NSCCRA specialist khuilaga doctor, district Pithoragarh chili ot doctor sāda lei. Hipa hina SSC exam thālaga pass sāhaokida, kala state li ra ot sāmangai, kha center pa mathāmihaokida, ara Calcutta li base sālaga chili ot sāda lei. Eina April wui nao mazangthura. Tahimna, ningshire, kala nathum phaptālapai ot kathāda zatmamānli. Kala arui ishina sāda khalei, athumbing leader bingli ithumna mentoring sālaga ot sāda khaleina. Athumbingli, athumwui decision kasak kasā ithumna seihā kasā eina ngachonmi. Arui recently, Nepal lila, ashili attack sāhaokida Hindu bingna, phākahai eina saklāk eina. Chieina Kathmandu li award samphang kajina, chili award chi khuikahai eina airport eina kashok atamli, athum journalist bing or khangateibing lālaga di, or church bing lālaga di, khikha, kado, question kasā atam chitharan, ana khami chili athumna tukhuilaga, chiwui khuilaga, ara Hindu bing hina viral sālaga, ali tukhui khavai or khikha sākhavai, awuila ashi ministry la chikathā rākahaina. Eina chikathā kharā atam chitharan ishina, ishiwuili Haldwani li unglaga, ishiwuili ungpamlaga, ishina saklāk eina seihā sāmilaga, ashilila thāda encourage sāmilaga, apreiva chi ngacheeda eina chap chaplaga leisāna. Kha ishina encourage sāmida seihā sāmilaga, seihā sāmikahai chitharan, ringphālāk eina ashi unghaowa. Ta hikathāwui ot sāda lei, ithum pao akashong mamānlaga athumbingli, aruila mentoring sālaga athumli major decision makhuikharar chitharan, hikathā athum darkar sāphut lei, chieina ithumna, ishina aruila yangmida lei, ta nathumna seihā sāmichinglu, ithumna aruila ot sāvākhavai tarākha leida lei, ningshire. Greenland Sunday School li ningshinaire, laa mathālāk eina sāmikahai vang. Ara matuimi pheisin sāpaikhavai Bible kapā hi Kuirimla Sino Ringshimrana sāmiranu, kala chiwui thili hanphut laa, khokharum laa number 390, Just As I Am, kala chiwui thili matuimina atam khuimiranu. Aruithowui Bible text pāngarumsa. Daniel kapi kasang 3 tuizā 27. Daniel chapter 3 verse 27. Kala satrapbing, kathānabing, lamungabing, kala awungawui machinmebing kaziplaga khayang tharan, athumwui phasāli meina machuihaisālākmana, sam eina tangda mangaluimana, kashan kachonla machuimana, kala meihi eina tangda manganammana. Daniel kapi kasang 3 tuizā 27 hi Varewui tuina. Arui ngathor mi hekhawui mangāli nganingsakda khaleiya Varivara chili rimeikapta i ningshimingaiya. Arui ngathor khorumshimli rāzanghaida khalei ithum saikoralila latluida Khristawui mingli salam sāluishitda lei. Varena leishimida matuikhami hi nganākhuilaga tangkhai eina masāsei, kha Varena leishida matuikhami tui nganākhuilaga mirinli kachili chānāpaikhala chi khuilaga, chi singlaga, mangāshong vāsei kaji hi rimeikapta hāngkhangaina. Aja atang seihā sālala ina hāngra, Mayo kachāngwui khanaowa Sunday na. Ara ithum kachāng kasharli, khing kachāngli ithum vākarsangkida leida lei. Mayo kachāngda kahāng eina kathem chi pātāhailaga, kathar chi kashok eina, ayonao chi shon kashok chili maram sālaga, Mayo da kahāng chi chili kahāng sāna. Kacham chili phungzatchingdala khaleiya mirin chili ringlaga, Vare khipākhala da ali pham mamanda ringlaga, kacham chi pātāhailaga, mapung kaphā Vareshi shimkhur sārang sālala, mirin ngacheihaowa kajina maram sālaga, mayori kahaiya ayonao akha kashoka mirin chili ringkhala kaji hi yaruili ngahānngailāk haowa. Ithumna ringda khalei kachāng, ayo, kathar kashon kajili maram sālaga, Mayo kaji chi chili kahāng sāna. Ara, akhama kānphunglaga khanaodang, ithumna vākarsanghaokida khaleiya April kachāng hili khaying kachāng kaji. Khaying kachāng kaji khikhala jiakha ara, kacham chi maleiluila, mazing khameiya kala kharartui eina hāngakha wonder. Yang, kacham chi khamarar chi rarhaiva chi maleiluila, wonder chi pātāhaoda maleiluitukida ashon kathar kashok china haksanglaga, shanu shan kavā kazā atam tharan, mayingrik eina kathei, greenery sālāk eina kathei, mayingrik eina kathei chili maram sālaga, khaying kaji chi chili kahāng sā. Ithum Mayo kachāngli ringda lei, ithum khaying kachāng chili vāzang je. Varena ithumli kachāng kathum kanaikha thānrāmi. Varena mayāmida ithum kachāng mati chili vākarsang jere. Nana nali kapeo yanglaga, na khalattali nana ri yangakha, na khalatta na khi theirikhala? Kala vākarsangkida khalei chili mavāzangranglaga ngashanma yangakha, nawui vang khi sāmaraolikhala? Ithumli shokda khalei otshot, zimikshona, mirinna, atamna, pungna, kachāngna ithumli matuimida lei ho. Okathui tekhamatei chi ngashanmalaga, Varena ithumli matuikhami pa chi matheina je kaji chi shipamlāka, ithum chithā mirin chili maringasei. Iwui topic introduce masāranglaga, khararchan khani hāngga, iwui topic introduce sālaga matuivākhavai sāga. Atam kasāngkhawui thili, Varena mayāmida ithumli Nagaland wui Baptist wui kathānabingli kazipkhavai atam akha khuirāmi. Varena khuirāmi atam chili ithumla Vareshi akha sāda ringda khalei mirin hili, Vareshi rinli kharing eina ithumwui kharing kharakli ngacheihaowa kaji hina maram sālaga ithum saikorana mayā. Kala ungkida khaleibing chinala ungtheikhuiranu kajina maram sālaga kasāmdahaosa da unghoda. Varena pung makadam kimi. Kha kathānabing chi ungki kajina maram sālaga ithum pung 2 ot kasāhaosa da hoi. Samphangpai apam chili vaosa da i vai. I vākha chieina mi kachungkha ot sāsai. Mi kachungkha ot sāsālaga i ngasotnaona. I ngasotnaopaili samphanglolaga hāng. Aja ithumva job card ot sāhaokida marārar marili da ili ana ngahānkai. Ina maningda hānga. Tikathāora, kathumva. Okathui ot ngahomzatda, lupā phāzatda, kazingramwui sāman chiva shimānhaora ma. Kaji kapangda hānglaga, chili kapambingli shāngsak chieina, athum maningzara. Ithumwui mirin kathāda ringlei. Paikhamei pa chi kharomzatlaga, sakkhamei pa chi shimānkahai mirin. Varivarali lupāna kachangmei kahai. Hikathā mi kānna nganingshingaili. Zangda leire. Church wui vāthaosao khanei. Job card chi mavā khanei. Ara mong zang atamli absent fine, shaikha atamli absent fine chi menao khanei jiakha zangpapamda leire. Na kachi pāli khala. Khararchan kakhane pana. Tangkhulnao akhava kasā, inala aming masingmara, kha inala ali i yangkalāk, kala a kathā kathān chi matik chāida ila hāng. Ana khararchan sānganao china, ai kapai minei ji. Ara khararchan sā china, khararchan hi hāngkashokna. Hāngkashok eina ara inala khamayāva, matik chāida khamayāva hili, church akhana, church semda. Lupā lan darkar sāhaoda Taboyi ji, Imphalli kapam. Tabo kajina poi phunglaga kashok atamli ava chi samngarok kaji. Ava chi samngarok kajina nathum kachi kavā khala da khangahān eina, sir wuili katānei, ojā wuili katānei. Kha akhava china, sir china, ojā china, kala nathumna rākapopa china mamihaokhala kaji atam tharan, khamsai eina, chisho, shokkahai sāsai ji. Khararchan china kahāng. Ai ngarailu, ngarailu. Ithum zangluiphasai da. Room li thānzanglaga nathum pamzālu da pamzaklaga. Nao chili, ava china nao chili hoshoklaga. Seihā sāngamo sai da. Seihā sāmi jo. Seihā sāmilaga kashābing china kahāngmana, i chili mazangko. Kha kashā chi nathumli kahāngmana. Chieina ara seihā sāsai jila mana seihā sālaga. Varivara, nana inaoli leishida chiyākha chisinhailaga, ali rākāng kahubingli khamasai eina chihokahai chivang kapheomilu da seihā sāmilu dei. Seihā sālaga khokkahai chili, amen kahai chili, nao china kashika ngaraisālu da hānghai phungla nao chi room zanghao jila. Kashok chili, shātok eina kashok mayāsaisi. Chikathā ava avā mazangdo. Naongarāna mirin hi khikhala kaji hi matheikhuila ringda khalei atam tharan, mirin hi hikho, akachang kaji hikho, hithāki kaji kho, machitāpaimana kho, kaji chi mashungmi hāngchithei tamchithei, Khristali nganai ngavap ngasakda khalei. Kala ava avāna da naoli hānghaiakha naona tui kachangana da makharan khala kharara, ava avā mazangla. Kala naongarābing, ava avā akha sāda, nawui ava avāli nao akha sāda, nawui khayākshi chi kaikhana tangda leikhala? Nawui akhon chi kathārak leikhala? Athumwui tui chi nawui vang kayākha sakkhala, kayākha ritkhala? Kala nali leishida hāngkhamachin chili, tamchithei chili, kahāng chili, kakaso chili, ma, hi, ina mik eina katheiya Vare china. Bible li hāngkahai athishurda nava navāwui kahāng nganālu kaji chi, ina mayonna ina ringra da ringda khaleiya naongarā kaikha zang chili khala? Khararchan khani chi chili tanghaowa. Ina hāngngai khararchan khani chi china. Arui ngathor naongarāvana pāhaiya Bible text li, Daniel chapter 3 wui 27 chili, chili matuingai. Nganingshinglu kaji hili irinlaga matuingai. Stand firm. Nganingshinghailu ne. Yuyung yuivā masālu jine. Wuivak vāngaiva, yāvak vāngaiva, mangā vāngai tangva, sānungngai tang sānung, atung kāngai tang kai, azing tāngai tang tai, kajiva maningla. Kha nana ringda khalei mirinwui kakhalatna theilaga, nali mirin khami chili shurtitlaga, katung kakā kaikha rāsālala, nganingshinghailu, stand firm, kaji hili, arui ngathor, i chili matuingaine. Ara nganingshinghailu da kahāng eina hāngkhavai kachungkha leisāra. Kha arui ngathor ina khamatui hili chāna kapai eina hāngsa jiakha, nganingshinghailu kaji hi Vareli kachihān hi kharena. Vareli kachihān hi kharena. Kala mangarānli rarkasang hili kahāngna. Ning katong hili kahāngna. Ning khamong makhalei hili kahāngna. Kala makaphāwui eina khayam hili kahāngna. Kala Varena khami sari chi saksak rit kahai chili kahāng sāna. Yangkharar eina Vareshina kaji kathei. Shamlap eina naoshinaobingna school kaora da, kala college kakābingna college kaora da uniform zanglaga zatlaga, hina Pettigrew wui katamnao lamo, hina Saint Daniel wui katamnao lamo, hina Saint Joseph wui katamnao lamo, hina Alice Preschool wui katamnao lamo, hina Little Angel wui lamo, hina Model wui lamo, hina Saviour wui lamo da, athumna form saksa kazat chithāda, Vareshiwui mirinlila Varena mikahai sari ngavai. Varena khami sari chi ngavailaga zatakha, nana i Vareshina ili theilu da mahāngrala, mibingna yangrālaga chili theihaora. Nganingshing kahai kaji chi chili kahāng sāna. Topic chi china. Ara chapter 3 chiwui verse 27 chi mameikhairanglakha, chapter 3 chi ithum shamlap eina chapter 3 li zangda khalei chi akashida yanghailaga verse 27 chi tammeikhaila khavai sāsa. Ha? Ara chapter 3 li zangda khalei hi, kapinga, kapanga, kala sākashiya awunga Nebuchadnezzar da leikasā awunga awui sākashi, awui pangkashap, awui sākashapwui khararchan. Chiwui vang eina, ana leilāk haoda, themlāk haoda, kala sāshilāk haoda, kala mi saikorali ana singkhuilaga, awui sākhangai chi sāpai haoda, ana Vare akha sākhuihailaga, mibingna khorumkhangaiya chili makhorumngasakla, kha awunga china sākhuihaiphunglaga hili khorum, hijino, meisainungpa akha. Ara chili khorumlu da kahāng atam hitharan, ana mi saikorali hokhui kapai katonga, tui kasinga katongali hokhuilaga kazipkhui ngasakhailaga, hithāki kaji kho, kaji chi hānghailaga, chili khorum khangasakna. Kala chili khorum ngasaklaga, chili makhokharumbing chili, ina semhaida khaleiya sināwui Vare chili makhorumla, nathumna khorumkhangaiya Vare chili khorumthuihaiakha, nathumwui mirin shimānra, nathumli meili chichot haora. Meili chichot haora kaji atam tharan, meili tuitang sāhaora. Meithuili horzang haora. Ha? Chili kahāngna. Chithāhaipunglaga, ot chi haophok kahai atam chili, hai, awungana ana kayākha themda, ana kayākha reida, ana kayākha shāngda, ana kayākha sāshapda, ana kahāng chi nganālaga, akachanga Vareli kathāda makhorumla, awuiva chili khorumra khala kaji hi mi kathum ngazangna. Shadrach, Meshach, Abednego. Kathum hina, aish, awunga chi ana. Kha awui tungli reikhamataiya awunga lei. Ana ithumli sākashiya meili horsang haora chi sālala, mei chiwui eina kanmi kashapa Varivara lei, awungawui awunga lei. Chiwui vang eina Nebuchadnezzarwui Vare chili makhorumra, kha ithumli mirin khamiya kharinga Varivara chili khorumra da Shadrach, Meshach, Abednego ashi kathumna nganingshing kahaina. Ya? Ara chapter 3 li zangda lei chi. Ara nganingshing eina makhokharum china maram sālaga, hai, nganingshing hailaga makhorumla leida lei, chi pao chi samphang kahai vang eina, awungana awui semkakhui Vare chili makhorumla nganingshing eina leida khalei ashi kathumli hokakhuina chi. Hokhuilaga, nathum makhorumthula? Ma, ithum makhorumthu. Nathum sāthei samphangra kho, phungra ma. Nana khami sāthei chili eina kanshokmi kashapa Varivara chili ithum khokharumna da awungali tui makhamda eina hāngda murder da hai. Nawui sāki sālu, ithumwui Vare chili na theira. Yu chang eina hānghaokida, awunga chi meiphing jihaina chi. Ara khararchan chi pākha. Ara china maram sālaga chithākha athumna nganingshing kahai china maram sālaga Shadrach, Meshach, Abednego, ashi kathumna nganingshing kahai china maram sālaga meili horzang haora kaji chi. Meili horzang haora kaji awunga chi malung vātleira da ina machuk khavā pānava, mei chiwui sākasā chi shini shida mataikā haowa kajina chi. Ithumna gas li meinao control sāki thāda control sāpaina daoda. Shini shida mataikā haowa chi. Ara mataikahai chili, joda awungala yangra da rākahai chili, rākahai chili ara sangra da vākasangda lei chi. Sangra da vākasang eina ashee kathumli sanghao. Ashee kathumva sangngai phunglaga ashee kathumva khi mathā chi. Arui verse 27 chili hānglei chi. Ashee kathumva khikha mathā jila. Thihaoranu da khuivākahai athumva khikha mathālaga, awungana cho, athumli thingngasak haosa da, vāsanghaolu da awungawui shapok, awunga Nebuchadnezzarwui otram khangazabing chi, Shadrach, Meshach, Abednego li mei chili thikhavai vākasang atam tharan, mei china sānhaida, thikhavai vāsanghaibingva mathila, thihaoranu da khuikhavābingva thihaowa jida. Mei chi kasā chi. Thihaoranu jibingva mathila, mei china sānhaoda, thikhavai khuikhavābingva chi thihaowa jida chi. Bible kapāwui ngavā chi, Bible tui chi chikathuk chida, tui chi ngatei chi, chili kahāngda chi. Ya. Ara chithāi phunglaga, matakhakao, awungava athumwui kathi chi yangpamda lei, mei chi pangnaoda awungawui otram khangazabing chila thihao, alungli zanghaibing chiva, yaothui kazat theizang jila meilung chili. Meilung chili theizanglaga mi kathum zanghailaga, theikazangva mi mati theizanghai. Awungana matakhak kahai chi chi. Kathum zanghailaga, yangzangakha mati theilei sai. Kathā kahai lei. Yangakha, akhava chi, Varewui nao thāi kaji chi kahāng chi chili kahāng chi. Chiwui vang eina, zangda zangkhuiulu da kaso kazang atamli, zangkhuilaga khuishok atam tharan, athumwui kashon kachonnao eina tangda makānghai sāmana. Samnao eina tangda mangaruihai sāmana. Kala meiwui akhut, mei hi. Aruihon pailāk eina hāngsa jiakha, yongchak kashai atam sāhaokida, yongchak shailaga ayarva, kavāva chi thaolu, yongchak shailaga ithum khangreihaowa, vāngreihaowa, shaina shokhaowa, shaina eina yongchak chingnamda. Kha athumli mei chikha kapanga mei chi sanghai sālala, kashonchonla makāngmana, samla mangaruimana, kala kashonchonlila mei hila manganamana jida. Kapaila. Chiwui vang eina, ara akupram chili, chapter 3 chi, tākakuppa leiva, awungala khakshing kahaowa jila, speechless. Hāngkhavai matuikhavai maleiluilu jila. Chiwui vang eina, athumwui Vare chi, Varewui Vare lāka, Vare khangatei maleiluimana, Vare chili khorum phalungra da mamayā kasāva china, nganingshing kahai chi theilaga, nganingshing kahai china maram zālaga, Shadrach, Meshach, Abednego wui nganingshing kahai china, awunga eina tangda lila yuikhuilaga, awungawui shitkasang chili, kaka khangachei khuirāmihaowa jida. Leishiyabing, nganingshing kahai chi chili kahānglo, Vareli kachihān, manglā ringli rarkasang, ning katong, ning kamong makhalei, makaphāwui eina khayam, Varena mikahaiya rai sāri, shakzā kazak kahai chi chili kahāngna. Nana Varewui vangda nganingshing haiakha, tekhamatei chi, kathei chi, nanala maningla, kala nali khangashungabingnala tekhamatei chi theira kaji hi, arui chapter 3 li zangda khalei khararchan china, ithumli phaningung khangasakna. Varewui tui chi china, chapter 3 chi china. Ara, verse 27 chi, munlāk eina akashili ithum yangrumphai sāsa. Mpāluiya. Verse 27 li hāngda khaleiya context chi, tuipam chi khikhala jiakha, mi akhana shitsanglāk haoda, awui shitkasang chiwui vang eina ali sāshimān haora da kharā atam tharan, nana sāshimānkei jilala ina sāshimān haolu, kha iva iwui shitkasangva mangacheimara da mi akhana awui shitkasang chili, nganingshing kahai chili hāngda khalei tuipam chi china, context chi china. Ara, miracle va chi khi, matakhak kahaiva chi khi, matakhak kahaiva chi khi kaji eina, thihaoranu da sangkahaiva chi makathi. Thikhavai da khuikhavāva chi thikahai. Samnaola makhangarui, kashonchonla makakāng, mahinaola makhanganam. Matakhak kahai. Ala kingwui response chi khikhala. Matakhak kahai chi theilaga, miracle chi theilaga, awungawui response chi khikhala. Awungawui ngahānkakā chi khikhala? Ara matakhak kahai chi theilaga, awungana ngahānkakā pava, athumwui Vare hiwui maramli mi khipākhana makaphā mamatuipaimara. Athumwui Vare hi Varewui Vare lāka, reimeikap, chuimeikap, sākashapa Vare chi A lāka, kaji chi. Ya? Ara awungana response sākahai china king response wui significance. Hiwui kakhalat khikhala jina. Hiwui kakhalat pava khikhala jiakha atam tharan, mirinli kakā atamla lei, katā atamla lei, zatshikahai atamla lei, kali vaonikhala da makathei atamla lei. Kha thālala, Varivarāwui vang sāra da nganingshinghaiakha, na kayākha ngazan sālala, i kayākha ngazan sālala, Varivarāna shichinmilaga awui vang witness sākhavai, athāda sāda shichinshapa kajina. Shadrach, Meshach, Abednego na firm sālāk eina nganinghailaga, Varivarāna zangmida witness sākahai atam chitharan, awungawui mirinli phap katā kachungkha samphanghaoda, hey, athumwui Vare chili kashi mamatuipaimara, A maningla katei maleilunda da kahāng chi, chili kahāngna. Ya? Ara significance yanghai chili, hiwui kakhalat yanghai chili, official response chili khayang atam tharan, awunga china khi order mi, khi khakta mi, chi atam tharan, ngathum china nganingtit kahai china maram sālaga, awungawui attitude, awui ningphum ningai ngacheinmihaowa jida. Ya? Awui ningphum ningai ngacheinmihaowa jiva, hey, iwui Vareli khorumlu, nathum makhorum phāphāpaimara kho da leikasā chili, aish, i nguihaolu mo. Ina sāphāphā sālu mo. Ina lānghao sālu mo. Ina bing pangshap shingai nguihaolu mo. Ina mihimhaolu mo. Ina chipathaolu mo. I hi maninglu da awungali awui ningphum ningai attitude change sāmihaowa jida. Leikashibing, ara yangzanglaga four person da hāngda lei chili, mi mati theizangla da hāngda lei chili. Chili hāngda leiva ini ithumli khi tamkhuingasakla da kahāng atam tharan, mirinli Varivarā vang sāga da nganingkahai atam chili, Varivarāna theiya, kala Varivarāna chili ngarummihaowa. Ana mahorhaimana, ana ngayurmiya, kala ana na sāhaolu jila, A zangda, ana nganingrumlaga, ana mayāngasaka kaji chi, mi mati theiya kaji chili kahāngna chi. Verse 27 chi china. Shākhuiser kahai hina, ithum khi phaningkhui, khi khuiphunglaga nguishikhala? Kachungkha nganākahaila dai, kachungkha shākahaila dai. Kha mirinli ringakha ithum khi khuiphunglaga take away rālaga ungkida khalei atam tharan, khi khuiphunglaga ungshikhala? Khi khuiphunglaga ungshikhala da kahāng atam tharan, phaningung khangasak pava, katung kakā kayākha rāsālala, chāng kayāng kayākha rāsālala, Varivarāli nana shitsangda chihāntit akha, makahatlākla khiwui chi samphangra kaji chi ithumli hāngda khalei tui chi chimana. Chiwuivang eina ringrākahai mirinli Varivarāli nothālaga shapra da zatthuihailaga maikashi samphangkahaiya mirin ringhai sālala, arui ngathor ithum rāshākahai, khuikahaibing pava, Varivarāna khipākhala kaji ili mathingrik theimikahai chivang ningshiya. I shitsangchaowa, i nali chihāntitke, ili khuiya mirin ringngasakmilu kaji hi ithumwui khuikaphung akha sāda, chi pokhuilaga, chi singkhuilaga hanphung atam sāsa kaji hānglaga, Yahomchonmei iwui pao pāhakshok hi chili sanghaowa. Ningshilāka ishi Associate Pastor li ithumna shāshon kahai khararchan sāsālala ana perspective katei eina meikhaimi chiwuivang. Ara kachikat khuikhavai ngarānaosa, chieina kachikat laa hi Khokharum laa 270, Oh, Where Are the Reapers hi sāngarumsa kala, Chiwui thili kachikat seihā hi Kuira H.A. James na kharā sāmiranu. Seihā sāsa. Tharkhamathenga Kasā Akhava Varivara, mayo kachāngwui khanaowa mathang, ithumwui phasā manglā Varivara nana phāmida, arui ngathor atam hithāda nawui khorumshimli thānnāmida, ithum saikorana Varivara nali ningshishi, ningshishi haikhu. Kala Varivara, ithum mi avāvali nana tamsangmi kahai Varivara, zimiksho kala hapta hiwui samkaphang, ran, shakei kala anding hana, Varivara, nali chikatda leikhu, rāngmeida ithumwui wuklungla chikatda lei. Chikat kahai saikorali Varivara nana khuida sāpaimilu. Saikora hi Jishu Khristawui ming singda khangkaona. Amen. Program li shurkhuimi kahai saikorali ningshinaira, mataimeikapta pung phālāk eina khokharum hi khuikāngasak shop choir kala ushers bingli. Ara program changda khangachang laali khokharum laa number 167, Repentance hi sāngarumsa kala khangachang seihā hi ishi matuimei Setrukui Associate Pastor na kharā sāmi. 167. Thomas. Kapo shākhamiya Varivara, nana lumashan leishimida yaokahomāshi preigahārnili ram chili chingri eina thanvāmi kahai chivang ningshilāk haira. Apam chili pamda sāki kaji saikora, tacham taram chingri vali eina namangna sākhuingasakshappa da mayāda thanvākhami chithāda chithāranu da yaonao saikorana pokhami Proho nana khuisangmiluishitlu. Phasāli kazāda khaleiya athumbing, sakkhana makhangvā Varivara nawui mikyan yingzimi khavai nali yangkāda kapona kashāmilu. Manglāli ringāda khaleibing phungshapra kaji thāda nali mahāngsang mirin maringlākranu. Kha Varivara marar marar kajina maram sāda Manglā Katharana ot sāmida khalei alung chili nali ngareiyungranu da phasā manglā kazāda khalei athumwui vang pokhamina. Proho kashāmi phunglu. Mirin nana miya, mirin nana khuiya. Mirin kachang haowa da khanangda khaleiya shimkhur chara Proho nana mitmilu. Phungkashap pangshap Proho nana kasangmilu. Shokda khaleiya otshot chi yangvālaga, ithumwui mirin chi hithālamu da ithumwui shānkhuida, ithumli langhuimei ngasakmilu. Ngalang kasangna kajila maram sāda Varivara, kala kakhanang kachot phungkhangarummi nawui ningyāng khaungna kaji mayāda, ithumwui ngalang ngazār chili mahāngsanghaila ithumlila phungrum kashapa pangshapla Proho nana kasangmilu, naming tekmateiranu. Naorāmi kahai chivang ningshihaira. Kachāng kathar, mirin kathar, hapta kathar, ngaraida lei, nishanda lei. Varivara nana milaga, nawui eina khuilaga, ithumwui vang masāngasakmilu. Kha nawui sākhavai khalei alungli nana khamina kajina maram sālaga, nawui sāga da khamayā mayāva vang sāngasakmilu. Apam hili thanrāmilaga, nawui matuingaiya tui ithumli shākhuingasakhaira. Kachikathā maramli nana ithumli nganingshinghai ngasakngai khala, Varivara chithā kashap pangshap kasangmilu. Ara, apam hili rālaga, sāki kaji saikora sāchangda, apam hiwui eina ithumli chihomilu khavai, horkahai masāla atam kachida apam kachivali thirkhamiya Proho Jishu mingli seihā kasāna. Amen.